Исмаил Керимов обнаружил неизвестный ранее рассказ крымско-татарского писателя Джафера Гафара. Arş Alâ degen ikâyesi. Onı biz asıl eşitmegen edik, bilmegen edik. Bek te güzel tilnen, yani özüniñ original tilinen, hususiy tilinen, hususiy bir fikirlerinen. Pek benzetem men o ikâyeni Yolculuqta degen ikâyenen. Onıñ povesti bar Yolculuqta, onnen pek yaqın. Ежегодно Исмаил oca исследует архивы в поисках интересных материалов. Men bu büyük merkeziy kütüphanege barıp, Moskvağa, o yerde üç afta çalıştım. Cemil Seydametniñ bir qaç şiirleri yañıdan tapıldı. Asan Çergeyevniñ, Osman Aqçoqraqlanıñ onlarnen maqale, belli olmağan maqaleleri. Inogda в arhivах nahodят любопытные детали из довоенной истории. Например, Исмаил Керимов раскрыл эпизод из биографии поэта и писателя Мемета Нузета. Ayat ve faaliyetini ögrengen vaqıtte böyle bir meraqlı şeyler çıqa, olarnı nasıl etip añlatmaq çare tapamay edik. Meselâ, yedi-sekiz adam, köydeşleri oğa qarşı mektüpler yazıp, onı ceza bermek içün artından yüreler. Men bu materialnı tapqanda, ta doqsanıncı seneleri arhivde, o vaqıtte şaşqan edim, bu ne manada böyle şey ve ilâhre. Amma bu keresinde baqsam, aqiqaten bu adam 1922, 23 seneleri kooperativge kirgen, Ülker kooperativine, Aydarğazı köyünde, özüniñ doğğan köyünde. Ve anda kooperativniñ reisi Ablâmitov degen adamnen uzlaşmağan, bir, demek, munasebetleri güzel degil edi ve bu uzlaşma, uzlaşmamazlıq ahırı soñu çeşit türlü qarşı ya yazılarğa ketirdi ve bu yedi adam da, yani o Ablâmitovnıñ teşkil etken adamları. Glavnaya цель экспедиции Исмаила Керимова изучить все неизведанные страницы крымско-татарской истории. Свои наработки он планирует опубликовать в виде статей и книг.